En el inmenso tapiz del tiempo, hay hilos que se pierden y leyendas que se desvanecen en el eco de los siglos. Pero a veces, una hebra de pura verdad, tejida con dolor y maravilla, sobrevive. Yo soy esa hebra. He caminado por milenios. Mis pies han pisado tierras que ahora yacen bajo el agua. Mis ojos han visto la cuna de la civilización y su tumba. Fui testigo de la furia de los cielos, del lamento de la tierra y del silencio sepulcral que siguió. Soy Noé, y esta es la historia que el mundo olvidó, el relato del último testigo del diluvio. Mis recuerdos son como olas que golpean una orilla distante, a veces claros y violentos, otras veces apenas un murmullo lejano. Pero la memoria de la lluvia, esa, nunca se desvanece. La siento en la quietud de la noche, en el olor a tierra mojada después de una tormenta de verano. La siento en mis huesos, como una vieja herida que nunca ha sanado por completo. Recuerdo la tierra antes del diluvio, un mundo que ahora solo existe en mis sueños. Era un lugar de gigantismo, donde los árboles se alzaban hasta tocar las nubes y los ríos eran como arterias líquidas que daban vida a valles de un verde imposible. La gente, mis hermanos, vivían sin preocupación. La vida era un banquete continuo, una celebración sin fin de la abundancia. Nos burlábamos de las palabras que hoy nos darían escalofríos. Paciencia, humildad, arrepentimiento, eran conceptos para los débiles, para los que no sabían disfrutar de la opulencia de la creación. Éramos la cúspide de todo, los reyes de una tierra que creíamos nuestra. Mi padre, Lamec, me enseñó a trabajar la madera, a escuchar la voz de los árboles y a entender el susurro del viento. Él, a diferencia de muchos, tenía un respeto innato por la naturaleza, una reverencia que yo, de niño, no terminaba de comprender. Veía cómo se sentaba bajo la sombra de un cedro milenario, sus ojos cerrados, como si estuviera en una conversación silenciosa con el mundo. El Creador habla en la quietud, Noé, me decía. Si siempre hay ruido, nunca oirás lo que tiene que decir. Esas palabras, que en su momento me parecieron un simple adagio de un viejo excéntrico, cobraron un peso aterrador a medida que crecí y vi cómo la sociedad se desmoronaba. La gente se volvió cruel, la risa se tiñó de malicia y la codicia se extendió como una plaga. La belleza de la tierra se envenenó con la fealdad de nuestros corazones. Ya no había respeto por la vida, ni por la vejez, ni por la pureza de la infancia. Las manos que antes construían ahora solo sabían tomar. Las voces que cantaban ahora solo sabían maldecir. El mundo se volvió un eco vacío de su antigua magnificencia. Los animales, que antes vivían en armonía, se peleaban entre sí, reflejando la violencia de los humanos. Los cielos, antes de un azul vibrante, se tornaron en un gris pálido y opresivo. Era como si la tierra misma estuviera conteniendo el aliento, esperando. Y luego vino la voz. No fue un trueno, ni una ráfaga de viento. Fue una presencia, una certeza que me invadió el alma. Me llegó en la soledad de mi taller, mientras mis manos daban forma a la madera. La vi en el patrón de las vetas, la sentí en el polvo que se depositaba sobre mis herramientas. Me habló de una purificación inminente, de un reinicio. Me habló de una tormenta que no era de agua, sino de juicio. La tarea que se me encomendó fue tan monumental que la razón se tambaleaba ante ella. Construir una embarcación, no un barco para navegar un río, sino una arca para flotar sobre un mundo que dejaría de existir. Mis manos, que tan solo habían tallado mesas y sillas, debían dar forma a un refugio para la vida misma, para las criaturas del cielo y la tierra. La madera, la misma que me había enseñado mi padre, se convirtió en mi único confidente. Sus nudos y sus grietas eran los únicos que conocían mi miedo, mi desesperación y mi inquebrantable fe en lo que estaba por venir. La gente me miraba con lástima al principio, luego con burla. El viejo loco y su barca, decían. Mis propios hijos se preguntaban si había perdido el juicio. Mis vecinos venían a reírse,
a lanzar piedras. La ridiculez de la empresa en un mundo sin mares era su chiste favorito. Pero yo seguía. El sonido de mi martillo era el único sonido de razón en un mar de locura, el único eco de una advertencia que nadie más podía escuchar. El tiempo pasaba, y cada tablón colocado era un paso más hacia el cumplimiento de la profecía. El arca crecía, gigantesca y absurda a la vista de todos, una sombra en un paisaje que pronto sería una vasta e implacable extensión de agua. El día que la tierra comenzó a temblar, el sol brillaba con una ironía cruel. Era un día como cualquier otro, o eso pensaban. Yo estaba dentro del arca, haciendo los últimos ajustes, sintiendo el aroma del cedro y la resina. Afuera, la gente seguía con su vida, sus voces llenas de risa y frivolidad. Se escuchaban cantos lejanos de alguna fiesta, y de repente, un estruendo sordo, como el rugido de una bestia dormida. La tierra se estremeció. No fue un temblor rápido, sino una vibración profunda, sostenida. Las copas de los árboles se balancearon con violencia, y el polvo se levantó en una neblina rojiza que oscureció el horizonte. La gente dejó de reír. Hubo un silencio repentino, roto solo por el llanto de los niños y el murmullo de voces asustadas. Y luego, el cielo cambió. Las nubes se tiñeron de un púrpura enfermizo y las primeras gotas cayeron. No eran gotas de lluvia, eran grandes y pesadas, como lágrimas de un gigante. La tierra las bebía con avidez, pero pronto se formaron charcos, luego riachuelos. La lluvia se intensificó. El sonido de las gotas se convirtió en un tamborileo constante y ensordecedor. Las risas se transformaron en gritos de pánico. Vi a mis hermanos y hermanas corriendo en desorden, buscando refugio en los árboles, en las cuevas. Pero el agua no perdonaba. Manantiales brotaron de la tierra con una fuerza descomunal, y el suelo se convirtió en barro, en una trampa fangosa que se tragaba todo lo que pisaba. La gente se desesperaba, sus rostros antes insolentes, ahora llenos de un terror primitivo. Sus ojos se volvían hacia el arca, hacia esa estructura que tanto habían ridiculizado, y por primera vez vi en ellos no la burla, sino un destello de comprensión, de arrepentimiento. Pero era demasiado tarde. La puerta del arca ya estaba sellada. No por mi mano, sino por una fuerza invisible y definitiva. Yo podía verlos. Sus rostros empapados por la lluvia y las lágrimas. Sus manos extendidas hacia el único refugio que quedaba. Escuché sus ruegos, sus lamentos, y mi corazón se partió en 1000 pedazos. Quería abrirlos, dejar que entraran, pero sabía que no podía. El mandato había sido claro. Era un arca para la vida, no para la salvación de la muerte que ellos mismos habían creado. El nivel del agua subió con una rapidez aterradora. Las casas que antes parecían sólidas se convirtieron en escombros flotantes. El ganado, los animales de la tierra, luchaban en vano contra la marea implacable. Sus ojos, llenos de terror, eran un espejo de la agonía que invadía todo. El mundo que había conocido se estaba ahogando. La risa, los gritos de fiesta, los murmullos de la vida cotidiana, todo fue reemplazado por un rugido de agua y lamento. Dentro del arca, el silencio era ensordecedor. Solo se oía el sonido de la lluvia golpeando la madera, un ritmo implacable que marcaba el final de una era. Mi familia estaba conmigo, mis hijos, Sem, Cam y Jafet, y sus esposas. El miedo se reflejaba en sus ojos, pero la fe, tenue, pero presente, nos mantenía unidos. Juntos, observamos a través de una de las pequeñas ventanas, viendo el mundo desaparecer bajo un velo de agua. Los árboles milenarios, las montañas imponentes, todo se reducía a una mancha oscura bajo el agua embravecida. Fue entonces cuando el arca se movió por primera vez. Un temblor, un suave balanceo. El arca ya no estaba anclada a la tierra, sino que flotaba. Estábamos a la deriva en un océano sin orillas, un mar creado por la ira y el dolor. Los gritos de afuera se apagaron uno a uno, hasta que solo quedó el sonido del agua y el eco de mi propio corazón latiendo con fuerza en mi pecho. Habíamos sobrevivido, sí.
Pero la supervivencia había llegado a un precio demasiado alto, el precio de ser los únicos que verían el final. Los días se fundieron en semanas y las semanas en meses. La vida dentro del arca era una monótona sinfonía de lluvia y oscuridad. La única luz que teníamos era la de nuestras lámparas de aceite y la tenue claridad que se filtraba por la única ventana. El tiempo se volvió un concepto borroso. Dormíamos y nos levantábamos por el simple instinto de vivir, de mantener a las criaturas alimentadas y seguras. El olor a animales mojados y heno era nuestro único perfume. El sonido de la lluvia, nuestro único canto. Mi corazón seguía pesando como una piedra. A veces, en la soledad de la noche, mientras todos dormían, me acercaba a la ventana y miraba hacia afuera. El mundo era un vasto y terrible espejo de agua, sin un solo atisbo de tierra, sin un solo rastro de la civilización que había desaparecido. No había cadáveres flotando, no había escombros a la vista. El agua lo había purificado todo, lo había borrado como si el mundo de antes nunca hubiera existido. Y en ese vacío, mi alma se sentía tan sola como el arca misma. La vida de los animales, sin embargo, nos daba una extraña esperanza. Los depredadores y las presas convivían en una paz forzada, un pacto de supervivencia en el que no había espacio para la violencia. Los leones yacían junto a los corderos, los tigres junto a los ciervos. Era un milagro silencioso que se desarrollaba ante mis ojos, un recordatorio de que la naturaleza, cuando se ve obligada, puede encontrar el camino hacia la armonía. Una mañana, después de muchos meses, la lluvia cesó. El silencio que siguió fue casi ensordecedor. Salí a la cubierta superior, el aire fresco y limpio llenando mis pulmones por primera vez en mucho tiempo. El cielo no era el gris opresivo al que me había acostumbrado, sino que se extendía en un azul profundo, salpicado de nubes blancas como el algodón. El sol, tímido al principio, se asomó entre ellas, enviando un rayo dorado que se reflejaba en la superficie del agua. Era el sol más hermoso que mis ojos habían visto jamás. Tomé una paloma y la solté. Observé cómo se elevaba en el aire, una pequeña mancha de vida contra la inmensidad azul. La vi volar hasta que se perdió de vista. Esperé, pero no regresó. Era una señal de que todavía no había tierra donde posarse. Volví a la paloma, y esta vez, cuando la solté, regresó al atardecer, con una rama de olivo en su pico. El corazón me dio un vuelco. La rama de olivo, la simple ramita de un árbol, era la confirmación, la prueba tangible de que la vida había resurgido, que la tierra estaba allí, en alguna parte. Me arrodillé y lloré. Lloré por el dolor que había presenciado y lloré por la esperanza que esa pequeña rama me había traído. Las lágrimas caían sobre la madera del arca, mezclándose con la humedad de la lluvia pasada y las promesas del futuro. El olivo, un símbolo de paz, de renovación, pero el viaje no había terminado. La rama era una promesa, pero no un destino. La espera continuó, más ansiosa que antes. Cada amanecer una pregunta, cada atardecer una oración. Y fue entonces, cuando la desesperación empezaba a asomar, que el arca finalmente se detuvo. No fue un choque, sino un suave movimiento de asentamiento, un suspiro de alivio que recorrió toda la estructura. Había tocado tierra. El arca había encontrado su descanso en la cima de una montaña, el Ararat, una majestuosa cumbre que se elevaba sobre el vasto mar de agua. Cuando la puerta se abrió, el olor de la tierra húmeda y la vida que regresaba nos golpeó como una ola de fragancia. No fue un olor a flores o hierba, sino un aroma profundo y primitivo. El olor de un mundo que había sido lavado y que ahora se secaba bajo el sol. El cielo era un azul sin nubes, un lienzo inmenso de esperanza. Las cimas de las montañas, antes sumergidas, ahora se elevaban por encima de la línea de agua, como islas recién nacidas. Uno por uno, los animales salieron del arca, con sus ojos llenos de asombro ante el nuevo mundo que se abría ante ellos. La armonía que habían forjado en la oscuridad del arca se rompió, no con violencia,
sino con la alegría de la libertad. Los leones se estiraron y rugieron. Los pájaros se elevaron en el aire, sus alas batiendo con una fuerza que no habían usado en meses. Era un caos bendito, una sinfonía de vida que resonaba en el valle. Mi familia y yo fuimos los últimos en salir. Mis pies, que habían estado sobre la madera del arca durante lo que pareció una eternidad, sintieron el abrazo de la tierra, y fue la sensación más reconfortante que he conocido. Construimos un altar con piedras que se habían amontonado en la base de la montaña y ofrecimos un sacrificio de agradecimiento. No era una ofrenda de miedo, sino de profunda gratitud. Y fue entonces cuando el cielo se abrió de nuevo. No para la lluvia, sino para el color. Un arco de luz, brillante y perfecto, se extendió de horizonte a horizonte. Era un juramento, una promesa silenciosa entre el Creador y la humanidad. El arco iris, un pacto de que nunca más la tierra sería destruida por el agua. Para mí, el arco iris no era solo una hermosa visión, era un recordatorio constante de que la salvación vino después del arrepentimiento, que la belleza puede nacer de la ceniza, que la esperanza puede florecer en la desolación. Miré a mis hijos, a sus ojos llenos de asombro y de un miedo silencioso que todavía persistía. Vi el peso del pasado en sus rostros. Éramos los herederos de un mundo muerto, los portadores de la memoria de la catástrofe. La tarea que teníamos por delante no era solo sobrevivir, sino reconstruir. Y no solo la tierra, sino la esencia misma de lo que significa ser humano. Teníamos la oportunidad de corregir los errores, de construir una sociedad basada en la humildad y la gratitud, no en el orgullo y la codicia. Los años que siguieron fueron de arduo trabajo. Plantamos semillas en la tierra recién lavada, y los brotes que surgieron eran más verdes, más fuertes de lo que recordaba. Vimos la vida resurgir, no con el salvaje gigantismo del pasado, sino con una belleza delicada y resiliente. El mundo era más pequeño, más vulnerable y por eso mismo más precioso. Cada flor que florecía, cada fruto que maduraba, era un recordatorio del pacto, un eco de la promesa. Pero la memoria es un fantasma que no se puede enterrar. En las noches frías, los gritos de la gente ahogándose en el diluvio volvían a mí. Veía sus rostros de terror, sus manos extendidas hacia el arca, y me preguntaba si habíamos hecho lo correcto. ¿La purificación justificaba el costo? ¿La salvación de unos pocos valía la aniquilación de tantos? Estas preguntas me atormentaban en la quietud de la noche. Mis hijos crecieron y tuvieron sus propios hijos. Les conté la historia, no como un cuento de terror, sino como una lección. Les hablé del orgullo que había cegado a la humanidad, de la importancia de la gratitud, de la fragilidad de la vida. Les hablé del agua que lo borró todo, y del arco iris que lo prometió todo. Pero a medida que el tiempo pasaba y las generaciones se sucedían, mi historia se convertía en leyenda. Los rostros de los que se habían ahogado se desvanecían en el éter de la historia. La catástrofe se volvía un mito. Un día, mi bisnieto se me acercó, sus ojos curiosos y llenos de incredulidad. «Abuelo Noé», me dijo, ¿realmente pasó? ¿Una barca tan grande? ¿Tantos animales? Y en su voz no había burla, solo una inocencia que me partió el corazón. Me di cuenta de que la verdad se había vuelto demasiado grande para que una sola mente la comprendiera. El mundo se estaba volviendo a llenar, y con cada nuevo ser humano, la memoria del pasado se volvía más tenue. Ahora estoy solo. He visto cómo los grandes ríos se convierten en hilos, y las montañas se desgastan con el viento. He visto ciudades crecer, sociedades florecer y decaer. Y en cada nuevo comienzo, en cada nueva oportunidad, he visto el mismo germen de arrogancia, el mismo desprecio por la quietud, el mismo anhelo por el ruido y la abundancia sin medida. Y el miedo me invade, un miedo frío y antiguo, el miedo de que la humanidad no aprendió la lección, de que el arco iris es una promesa que, si se olvida, solo será un espejismo en un cielo que una vez más se oscurecerá. Ahora soy solo una sombra, un susurro en el viento. Mis días están contados, y mi memoria es la única cosa que me conecta con ese mundo que se fue.
No soy un rey ni un profeta, solo soy un testigo, el último testigo de lo que fue y de lo que pudo ser. Y por eso te hablo a ti, que me ves a través de la distancia del tiempo. No te cuento esta historia para que sientas miedo, sino para que sientas la responsabilidad. La responsabilidad que mi familia y yo sentimos al pisar esa nueva tierra. El peso de un lienzo en blanco. El mundo en el que vives no es tan diferente al mío. Sigue habiendo un ruido ensordecedor que ahoga la voz de la quietud. Hay una codicia que crece, una ceguera que se extiende como una neblina. No te pido que construyas un arca de madera. Te pido que construyas un arca en tu corazón. Un arca para la empatía, para la paciencia, para la gratitud. Un arca donde puedas refugiarte del ruido del mundo y escuchar lo que la tierra y tu propia alma te susurran. Te pido que mires el arco iris no como una simple curva de colores, sino como el recordatorio de un pacto. Un pacto que hiciste sin saberlo, al nacer en un mundo que fue salvado. El diluvio no fue solo agua, fue una lección, y esa lección es tu herencia. Si la olvidas, si te dejas llevar por la misma arrogancia que ahogó a mis hermanos, el arco iris se desvanecerá, y la historia se verá obligada a repetirse. Pero si la recuerdas, si llevas la semilla de esa lección en tu corazón, entonces cada gota de lluvia será una bendición, y cada rayo de sol una promesa. Yo soy Noé, el último testigo. He visto el final de un mundo, y ahora, con mi último aliento, te ruego que seas el comienzo del tuyo. El diluvio no fue solo agua, fue una lección, y esa lección es tu herencia. No te pido que construyas un arca de madera, te pido que construyas un arca en tu corazón, un arca para la empatía, para la paciencia, para la gratitud. Mira el arco iris no como una simple curva de colores, sino como el recordatorio de un pacto que hiciste, sin saberlo, al nacer en un mundo que fue salvado. Yo soy Noé, el último testigo. He visto el final de un mundo, y ahora, con mi último aliento, te ruego que seas el comienzo del tuyo. La historia no es solo lo que sucedió, es lo que elegimos recordar, y lo que elegimos recordar define nuestro futuro.